Review ayam umur 22 hari. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita, channel ndak jelas. Ini review ayam umur 22 hari. Kondisi ya agak-agak cemas, soalnya ada yang ngorok ya ini malam-malam. Siang nggak masalah, ini malam ngoroknya nih. Hari ini kena baru tadi tahu ada yang ngorok, jadi belum dikasih obat. Ini masih neobro. Sudah ganti air putih. Ayamnya semok-semok. Tadi sudah disampling umur 22 hari, ketemu rata-rata 1 kilo 1 on. Nah, ini kondisi ayam-ayamnya. Ya gini-ginilah. Bagus hendaknya teman-teman sendiri yang nilai. Untuk tirainya ini karena sudah mulai bau-bau ya, jadi dibuka aja tirainya full. Untuk pakan sampai hari ini sudah habis berapa? Habis 80 sak kayaknya. Ini populasi 3000 ekor. Ini masih ada 1-2 yang menstret. Rencana besok dikasih obat herbal karena ada yang agak ngorok-ngorok ya, tapi belum keluar lendir dari hidung, cuma ngorok-ngorok gitu. Jadi coba dikasih bawang putih, nanti dicampur di minumannya. Kalau kematian sampai hari ini sudah 90 ekor ya. Nah, kemarin itu matinya banyak sakit coli, mungkin dari airnya yang kurang bagus. Ini kondisi ayam-ayamnya. Ini kondisinya agak padat kandangnya, soalnya harusnya ini kandang isinya 2800, diisi 3000. Masih ada, ini ada yang lumpuh kayaknya ini. Ini kok lumpuh kayak gini, kita pinggirin aja. Bunyinya kakrok-kakrok. Mau cekrek mungkin ya. Ini ayamnya. Ini kondisi malam nih, jam berapa ini? Jam 2. Nggak perlu dibangunin ya, bangun sendiri, makan sendiri. Memang udah dari kecil sering dibangunin, jadi kalau malam udah, kalau besar gini malam udah nggak dibangunin lagi, sudah biasa dia bangun sendiri.
satu masih banyak yang mencret. Nah, krok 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 ini. Itu bunyi krok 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 tuh kayak ada lendir dia di tenggorokannya itu. Ya mungkin itu aja sudah videonya kali ini. Besok kita review lagi ayam kita kondisinya, mudah-mudahan ini sehat sampai panen. Walaupun kondisi krak-krok Anda indikasi ceklek, berdoa aja banyak-banyak. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.